Pamirsa UMKM mawasana kantos 6% ring PDB nasional tur sampun ngicenin sia 7% selah pekaryan. Mejantan ring sejeroning nincapang daya saing, UMKM kasokong mangdene madue sertifikat halal. Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Iwayan Jarte Mausang gegiras UMKM antuk sertifikasi produk nyani sampun sayan ngelimbak. Ring Bali ekosistem produk halal nenten spesifik nanging kuentenan UMKM mangdani ngutsahayang mangdeng laksanayang sertifikasi halal produk nyani. Ring kuentenan sertifikasi halal inucap pacang ngukuhang tur nincapang daya saing inggian pasar nyani sayan ngelimbak kualitas mecikang tur konsumen sani matumbasan madue jaminan ring kuentenan produk sani katumbas. Kantos mangkin sampun wenten petang talian produk utawi UMKM sani tersertifikasi halal Ring Bali saking sama talian produk. Kaptiang pemargin nyani sayan limbak ring pergerakan sertifikasi halal. Pemprov taler ngewantu para UMKM saking makudang-kudang sisi inggian Dinas Koperasi dan UKM, Dinas Perindustrian dan Perdagangan, miwah bagel sanilianan mangdani nyokong produk UMKM side di sertifikasi halal. Sertifikasi halal manut dani wajib ring kuentenan produk, nanging ring produk nenten halal, nenten wajib kedagingin. Dane madue ancang warsa kalitali 6 likur samian produk sani halal sampun madue sertifikasi halal mangdane nenten ngarepin pikobat ritat kala ke pasarang sani mejanten UMKM Bali sida madue daya saing. EVP Corporate Communication miwah CSR BCA Hera F. Harin Kesarengin, pengelola KUR BCA Indra Masuri ngaptiang, UMKM sane pinaka penyokong dasar perekonomian sampun mawasana 6% majeng PDB nasional, sio 7% sampun mungkah selah pikarian. Kaptiang UMKM madue daya saing antuk madrebe logo utawi sertifikat halal inucap. Citamaya Bali Pos Nguningayang.